Amakumya na mayanda nigo abotete kenyuru kya butana ekyo kye gutoka imeye gwodiariana imeye county ya Kisii korengana no mutureti we kenyuru kyo umusubati Florence Ondieki okwane nabari kyamangana hari tukola lero nigo agotibabuna mukagero oyo kagere ko moito mwana we asentere kumubekere sumo sendagira nere nigo agasine kuronerera obugima bwaye imenya kitare yemo imeye county ya Kisii awo asatema gweita Marieta nenkoro ku Florence Ondieki gando murayo mutana C4 ekene kenyoro kiana na kinkora tokubwaterana n'umugako kuruku makori se kenyoro kya mutana C4 tokura abatureti babere nanyore kirani yakire kondigi yante n'umukibwa yora umuise kokororo itiro umwana oyo mokororo nariye naminyoka gocha enakumira abaminto nanyorire kenyoreke kianyorire obokongu umwana oyo ntu amukagerete na nakore binte byakorire goikira iga umuise koye nakumiri maiga bakabantu baminto mbarayiga bagakana bangina bakabasambara bakumiri obokongu bwabeira iga umuise konyo nabwate mechando kangango kwa narenge umwana oyo moke konyanko moratore ntatu umwabo kunya kotaranere na mumwabo akonya kumurageria na komwakende gokonya ntomati no umuise ko nabwate obokongu meyaye noarega bakabune yakirete iga wana umwana twachire twanyorira asirete Inkorporated TV ya Kisii Hot kura ekenyoro kya butana ime wodiariana county ya Kisii retorana nyibdo Dennis Konto